Ethiopia has been one of the countries where the maternal mortality ratio was very high. These days, the country is working hard to attain the MDG5 target on reduction of maternal mortality. Since 2009, Ethiopia has resorted to a task-shifting strategy of training mid-level health professionals in managing obstetric and surgical complications in a 3-year MSc program. These professionals are also handling other emergency surgical cases in view of the shortage of senior surgeons. እናቶችን ሞት ሊቀንስ የሚችል ስራ ለመስራት ግዴታ ባለሙያዎች ያስፈልጋሉ። 3 ባለሙያዎች በዋናነት ተለዩ። እነዚህ ባለሙያዎች አንደኛው ኢንተግሬትድ ኢመርጀንሲ ሰርጀሪ ኦፊሰር የሚባሉት ከዚህ ጋር በተያያዘ ግን ሚድዋይፍም ያስፈልጋል የሰመመን ሰጪ ባለሙያም ያስፈልጋል ተብሎ ተለዩ። For this particular program, it is a tripartite partnership, the Ministry of Health, the Ministry of Education, and UNFPA. The program was initially started with UNFPA support in 3 universities. ታስክ ሽፍቲንጉ መጀመሪያ ሲጀመር ከወሊድ ጋር በተገናኘ የሚመጡትን አደጋዎች ለመከላከል ለመለየትና ለማከም የሚያስፈልጉ ከፍተኛ ባለሙያዎች ከፍተኛ እጥረት ነበረ። Health officers and nurses at first degree level with 2 years of service are trained in the program. After completing their studies, the emergency surgical officers, as the professionals are called, will be deployed in primary hospitals in rural Ethiopia. እናቶች ሲመጡ የቤዚክ ኦብስቴትሪክ ኬር ይደረግላቸዋል። ከዛ ሰርጀሪ የሚያስፈልጋቸው ከሆነ ደግሞ ኦፕሬሽን ይደረጋሉ። ከፍተኛ ርቀት ነበር ሪፈር የሚሆኑት። አሁን ግን በጣም በአጭር ርቀት ውስጥ ይሄን አገልግሎት በማግኘታቸው መዘግየቶች እየቀሩ ነው። በተጨባጭ በጥናት ያረጋገጥነው ምንድነው? ይሄ ፕሮግራም በጤና ድርጅቶቹ ላይ የሚሞቱ የእናቶች ቁጥር እየቀነሰ ነው ያለው። The Integrated Emergency Surgery and Obstetrics Training Program is an integral part of the existing education system rather than being a donor-funded project. አቅማቸው እነዚህ ኬዞች ሃንድል የማድረጋቸው አቅም በጣም ጥሩ ነው። ባለፉት 2-3 አመቶች የሰሩት ስራ በጣም ጥሩ እንደሆነ ነው ያየነው። The affiliate hospitals to which the students are assigned as part of their training in the program also provide clinical practice opportunities. እዚህ ያለው የፔሸንት ብዛት በጣም ብዙ ነው። እኔ 9 ወር ቆይቻለሁ። ከዚህ በኋላ 1-2 ወር ነው የሚቀረኝና እስካሁን ያለውን ነገር ስገመግም እኔ ከምጠብቀው በላይ ነው። Early indications show that the task-shifting initiative is paying dividends for Ethiopia as far as discharging its life-saving purposes and contributing to the country's effort at meeting the Millennium Development Goal on reduction of maternal mortality. በመቶ ዓመት ግቡ የያዝነው እቅድ 75% 3/4ኛ መቀነስ ነው። 75% መቀነስ አለብን። ይህን አገልግሎት ለመስጠት ደግሞ ብቁ የሆነ ባለሙያ ያስፈልጋል። እነዚህ ባለሙያዎች መካከል ደግሞ አንዱ የኢንተግሬትድ ኢመርጀንሲ ሰርጀሪ ኦፊሰሮች ናቸው። እንደ እቅድ የያዝነው በሁሉም ፕራይመሪ ሆስፒታሎቻችን የኢመርጀንሲ ሰርጀሪ ሰርቪስ መሰጠት አለበት።